Bilang dengan nama Yesus yang mau tolong bagi kita selamat. Bilang dengan nama Yesus yang mau tolong bagi. Iya, kayak begitu dah. Pada Minggu, tanggal 24 Oktober tahun 2021, dini hari sekitar pukul 4.30 WITA masyarakat kota Manado digegerkan dengan terjadinya kecelakaan. Peristiwa itu terjadi di Jalan Pierre Tendean, Menang, Kota Manado, Sulawesi Utara. Dalam video yang beredar, usai kecelakaan pengemudi keluar lewat jendela mobil lalu teriak-teriak minta pertolongan. Menurut info, pengendara juga disebutkan dalam keadaan mabuk obat batuk. Kecelakaan tersebut melibatkan 3 pengendara, satu di antaranya adalah pengendara motor yang hingga kini masih belum terkonfirmasi. Hal tersebut diungkapkan oleh Kasat Lantas Polresta Manado Kompol Benyamin Nol diundap kepada tribunmanado.co.id.